Bienheureux Mathias, Éden spirituel, tu as coulé de la fontaine divine comme un fleuve inondant. Tu as arrosé la terre de tes mystiques ruisseaux et tu l'as rendue féconde. Prie donc le Seigneur d'accorder la paix à nos âmes et sa grande miséricorde. Apôtre Mathias, tu as complété le divin collège après la chute de Judas. La splendeur céleste de tes sages discours a dissipé les ténèbres de l'idolâtrie par la vertu de l'Esprit-Saint. Prie maintenant le Seigneur d'accorder la paix à nos âmes et sa grande miséricorde. Celui qui est la vraie vigne t'a soigné comme une branche féconde, destinée à porter la grappe qui verse le vin du salut. Ceux qui retenaient les liens de l'ignorance ont bu de ce vin et ont rejeté l'ivresse de l'erreur. Devenu le char du Verbe de Dieu, ô glorieux Mathias, tu as brisé à jamais les roues de l'erreur, les chars de l'iniquité. Par une vertu divine, tu as détruit de fond en comble les idolâtres, les colonnes et les temples. Mais tu as élevé à la Trinité des temples qui font entendre ce cri. Peuple, célébrez le Christ à jamais. Vénérable Mathias, tu as paru comme un ciel spirituel qui raconte la gloire ineffable du Fils de Dieu. Célébrons avec joie d'une voix unanime cet apôtre, éclair de l'Esprit-Saint, pêcheur des âmes égarées, reflet de la divine clarté, docteur des misères. Bienheureux apôtre, le Sauveur t'a appelé son ami, parce que tu as obéi à ses préceptes. Tu es l'héritier de son royaume, tu seras assis avec lui sur un trône au jour terrible du jugement futur. Ô très sage Mathias, toi qui complètes le collège duodénaire des apôtres, muni de la croix comme d'une voile, ô bienheureux, tu as traversé la mer agitée de la vie et tu es arrivé au port tranquille. Maintenant, joyeux et mêlé au cœur des apôtres, daigne te présenter au juge sublime et implorer pour nous du Seigneur la miséricorde. Ta langue apparut comme une lampe éclatante de reflets d'or où brûle la flamme du Saint-Esprit. Elle a consumé les dogmes étrangers et elle a éteint le feu profane. Ô sage Mathias, toi qui as lancé ta lumière sur ceux qui étaient assis dans les ténèbres de l'ignorance.